מ'האלט דף ל"ו עמוד א', אויבן, איז איז געשטאנען אין די משנה אז אויב די צוויי אקסן באלאנגען פאר צוויי אנדערע מענטשן, און זיי לויפן נאך איינעמ'ס אקס און זיי זענען מזיק, איז די הלכה איז אז יעדער איינער איז פטור ווייל יעדער קען זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה ווער זאגט מיין אקס איז געווען דער וואס האט געשטויסן. אבער אויב ביידע אקסן באלאנגען פאר איין מענטש איז שניהם חייבין זענען ביידע חייב. וואס מיינט דאס ביידע חייב? זיי ביידע באלאנגען פאר איין מענטש. היו שניהם של איש אחד שניהם חייבין. איז וואס מיינט דאס? איז די איינציגע זאך וואס די גמרא קען מאכן sense דערפון איז אמר ליה רבא מפרזיקא לרב אשי שמע מינה שוורים תמים שהזיקו רצים זה גובה רצים זה גובה. איז אויב אזוי איז משמע אזוי, בעצם דא איז דא, וואס איז די מעשה? די מעשה איז דא צוויי פון מיינע אקסן וואס לויפן נאך דיין אקס. איז זיי לויפן נאך און מען טרעפט דיין אקס טויט. יעצט מען ווייסט נישט וועלכע אקס האט עס געטון. איז הלכה איז ביידע זענען חייב. וואס מיינט ביידע חייב? איך בין חייב, right? So פארשטייט די גמרא אז ביידע זענען חייב מיינט אז any אויב any פון די אקסן היות א ספק מען ווייסט נישט וועלכע ס'איז, איז any one ווערט בעצם קען cover ן פאר די צווייטע. רצים זה גובה רצים זה גובה. אויב איין אקס ווערט פארלוירן איז די אנדערע אקס אויכעט חייב. basically ס'מיינט נישט נאר די צוויי אקסן וואס זענען נאכגעלאפן, ס'מיינט אז אויב מיין שור תם האט מזיק געווען איז אלע מיינע שוורים ווערן משועבד צו צאלן מגופו פון בעצם עס מאכט אפילו נישט קיין sense, ווייל שור תם צאלט מען נאר מגופו. די גאנצע idea פון צאלן מגופו מיינט אז דו קענסט נאר נעמען געלט פון די אקס וואס האט געשטויסן. וואס מיינט שניהם חייבים? זאגט די גמרא עס מיינט רצה מזה גובה רצה מזה גובה אז מען קען גובה זיין פון איינער פון זיי. עס איז זייער נישט קיין געשמאקע זאך צו זאגן. עס זעט זיך אויס טאקע אז אויב ס'איז דא צוויי וואס האבן מזיק געווען צוזאמען אפילו בעצם נאר איינס האט מזיק געווען, היות ס'איז געווען דא צוויי איז ווערט איינער משועבד פאר די אנדערע. און למעשה די גמרא וויל נישט אזוי זאגן, זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן במועדין, מען רעדט ביי א מועד, און דעמאלטס ביי א מועד פאסט מער צו זאגן שניהם חייבין, וועגן דעם קענסטו נעמען געלט אפילו איינס איז פארלוירן געווארן נאכדעם, און דו ווייסט נישט זיכער אז די אנדערע וואס איז געבליבן האט מזיק געווען, אבער ס'איז א מועד און ממילא נישט קיין נפקא מינה, זאג מיר אי במועדין אימא סיפא, ס'מאכט נישט קיין sense צו זאגן אז מען רעדט דא פון א מועד, ווייל שטייט היה אחד גדול ואחד קטן, הניזק אומר גדול הזיק והמזיק אומר לא כי אלא קטן הזיק, איז דא א וויכוח וועלכער האט מזיק געווען, די גרויסע אדער די קליינע, יעצט פארשטייט זיך וואס די וויכוח דא איז, אז די ניזק וויל אז די גרעסערע זאל ווייל ס'איז דא מער מגופו, און די און די מזיק וויל די קלענערע ווייל דעמאלטס איז דא ווייניגער מגופו. איז איז די הלכה איז המצא מחברו עליו הראיה, גמרא אי במועדין מאי נפקא מינה, וואס גייט דיך אן צו די גרויסע מזיק און די קליינע מזיק און סוף סוף דמי תורא מעליא בעי לשלומי, אויב ס'איז א מועד דארף מען נישט צאלן מגופו, מען צאלט א גאנצע אקס, ממילא מאי נפקא מינה גדול הזיק קטן הזיק, לאמיר זאגן אז די בהמה וואס האט מזיק געווען איז ווערט זעקס דאלער, און דיין בהמה וואס איז ניזוק געווארן איז ווערט 300,000 דאלער, וואס איז נפקא מינה? ער דארף דאך צאלן 300,000 דאלער, אונז גיימיר נישט אן וואס די מזיק איז. אויב ס'איז א תם פארשטיי איך. די פראבלעם איז אויב ס'איז א תם פארשטיי איך נישט וואס שטייט שניהם חייבים פריער. לכאורה וואס הייסט שניהם חייבים נאר די מזיק דארף צאלן. אמר ליה סיפא בתמים ורישא במועדין. אז אין הכי נמי, די רישא רעדט פון א מועד, פון א תם, און די סיפא רעדט פון א מועד. זאגט גמרא אמר ליה רב אחא לסבא דרב אשי, אי במועדין חייבים, די צוויי, זיי זענען מחיוב צו צאלן? וואס איז די הלכה? די הלכה אין די משנה איז אז אויב צוויי שוורים תמים לויפן נאך א אקס און מען טרעפט די אנדערע אקס טויט איז ביידע אקסן זענען חייב. פארוואס זענען ביידע אקסן חייב? א שור תם צאלט נאר מגופו. זאגט גמרא פיין, מען רעדט פון א מועד, וועגן דעם קען מען נעמען פון די אנדערע אקס. זאגט די גמרא אויב מען רעדט פון א מועד, וואס הייסט חייבים? חייב! אויב א מועד צאלט מען א עליה, איז נישט די אקס איז חייב, א שור תם וואס דו קענסט נאר נעמען payment פון די אקס, איז די אקס חייב דיך צו צאלן. meaning, די אקס איז liable פאר זיין אייגענע damage און ממילא מען נעמט געלט פון די אקס, פאסט צו זאגן אויף די אקס א לשון חייב. אבער אויב א שור מועד וואס מען נעמט געלט פון די פון די באלעבאס, איז נישט קיין נפקא מינה גארנישט, איז ער מחיוב צו צאלן, וואס הייסט חייבים? חייב גברא מיבעי ליה, ותו מאי שניהם, זענען ביידע חייב? די אקסן זענען עפעס חייב? די מענטש איז חייב. אלא לעולם בתמין און מ'רעדט טאקע פון א שור תם. איי פארוואס קען מען נעמען פון ביידע? ורבי עקיבא דאמר שותפין נינהו. אז ס'גייט לויט רבי עקיבא איז דא א מחלוקת אונז גיימיר זעהן מער באריכות יעצט נאך די משנה אין די נייע פרק אז א שור תם קוקט מען אן אז מ'נעמט אז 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 שותפין נינהו אדער בעלי חוב נינהו דאס האט מען שוין געזעהן פריער דף לג און לד אז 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 די שאלה איז, מיר קענען עס יעצט אויסשמועסן, די שאלה איז אזוי, מיין שור תם האט געשטויסן דיין אקס, איז יעצט דא צוויי וועגן ווי מ'קען עס אנקוקן, אדער ווערט מיין שור תם automatically דיינס בשותפות אין די value פון די פון חצי נזק, אדער אדער ניין האסטו א חוב און מ'קען אבער נאר נעמען געלט לפי וויפיל די אקס איז ווערט, דאס איז די צוויי וועגן ווי מ'קען עס אנקוקן. יא, אדער אין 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 די עצם מזיק ביסטו געווארן א fifty percent שותף, דאס איז מהלך number one, דאס מיינט שותפים נינהו, אדער מיינט עס ניין, אז בעצם איך בין דאך מחיוב צו צאלן, יעצט די מזיק איז ווערט 200 דאלער, איז ביז 200 דאלער קען, ביז 200 דאלער קען קענסטו נעמען פון מיך, און דארף איך צאלן, אין ערגסטע פאל קענסטו עס נעמען פון די אקס אליין. על כל פנים זאגט ער די סיבה, דא רעדט מען פון א שור תם, און לויט לויט ר' ישמעאל וואס זאגט אז אז בעל החוב איז דעמאלטס דארף דארף די אקס נישט זיין דא, ווייל וואס איז דא געשען? דא געווען צוויי אקסן, דא געווען צוויי אקסן, ביידע זענען א שור תם, יעצט איז יעצט קומסטו דו ווילסט דא געווען טויזנט דאלער damage מ'דארף דאך צאלן 500 דאלער, איז איין אקס איז פארלוירן געווארן, איז אויב האלט איך אז בעל החוב איז יעצט ביסטו ב ב איז דער מזיק דארף צאלן 500 דאלער, so דער שור תם איז נישט דא יעצט, ס'איז א נפקא מינה, ער איז מחיוב צו צאלן לפי וויפיל value ס'איז דא אין זיין אקס, איז אפילו די אקס איז נישט דא דארף ער נאך אלץ צאלן, ווייל ס'איז נישט פשט אז ער צאלט די אקס, ער צאלט די ער קען נאר צאלן די מגופו מיינט אז מ'צאלט די value וויפיל די אקס איז ווערט. ביז וויפיל די אקס איז ווערט, אדער ער קען געבן די אקס אויך אלס payment, איז אפילו די אקס איז נישט דא דארף ער אים נאך אלץ צאלן. איז יא. יא. מה שאין כן, מה שאין כן לויט רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא זאגט אז שותפים נינהו דאס מיינט אז ווען איינער איז מזיק די אקס, איז דעמאלטס ווערט די ניזק א שותף אין די אקס וואס האט מזיק געווען, איז דעמאלטס זאגט די גמרא אזוי, נאר שניהם חייבים, נאר אויב ביידע ביידע אקסן שטייען דא, יא דא שטייען די ביידע אקסן זענען suspects, איינער פון די צוויי האבן זיכער מזיק געווען, איז זאגט די זאגט די ניזק, okay יעצט געב מיך געב מיך payment. איז די מזיק קען זיך נישט ארויסדרייען, ווייל זיכער מגופו פון איינע פון די צוויי אקסן דארף ער צאלן, און ממילא גייט ער אים דארפן צאלן די 500 דאלער וואס ער איז אים שולדיג. אבער אויב איינע פון די אקסן זענען נעלם געווארן, זאגט ער אים אויס, די בהמה וואס איך האב בשותפות מיט דיך איז געשטארבן ערגעץ אין א וואלד, איך ווייס נישט וואו עס איז, און ממילא דיין payment איז געגאנגען קראכן. מין אויב אויב די רגע וואס די אקס איז מזיק איז די ניזק געווארן א fifty percent שותף אין די אקס, איז יעצט אויב יענע אקס איז געגאנגען שטארבן האט ער פארלוירן זיין געלט. און ממילא שניהם חייבים מיינט נאר אין אופן פון שניהם, נאר אין אופן ווי ס'איז דא ביידע אקסן זענען דא אין front פון אונז, דעמאלטס חייבים איז ער מחיוב צו צאלן. לאמיר עס לערנען אינעווייניג. זאגט מיר לעולם בטעמא ורבי עקיבא דאמר שותפים נינהו וטעמא דליתנהו לתרוייהו דלא מצי מדחי ליה. פארוואס איז ער מחיוב צו צאלן ווייל ביידע אקסן זענען דא, אבל ליתנהו לתרוייהו אויב ביידע זענען נישט דא, מצי אמר ליה זיל אייתי ראיה דאי תורתך ושלם לך. ברענג מיך א ראיה, די מזיק זאגט ברענג מיך א ראיה אז מיין אז די אקס האט מזיק געווען און נאכדעם וועל איך דיך צאלן. ווייל די idea פון שותפים נינהו איז אז די רגע וואס א בהמה איז מזיק ווערט די ניזק א שותף אין די בהמה, און ממילא אויב די בהמה ווערט פארלוירן איז די payment פארלוירן. און ממילא לויט רבי עקיבא דארף איך שניהם, אויב ס'איז דא דא צוויי suspects דארף איך ביידע זאלן זיין דא, און אויב ביידע זענען נישט דא קענסטו נישט באקומען קיין payment. מה שאין כן לויט רבי ישמעאל וואס האלט בעל החוב נינהו איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די הייליגע משנה שור שנגח ארבעה וחמישה. אה, א shout out פאר חזקי און זיין איידעם מידי, ביידע זענען נישט דא, חנוכה האבן זיי גענומען אויף, און ליסן ברוך השם אונז האבן מיר מנין plenty אן ענק דארף איך נישט האבן, אבער אונז מוזן ענק זייער שטארק, און אויך next time מאך זיכער אז ס'גייט זיין מנין אוועק גיין אוועק, איז זאגט די הייליגע משנה, שור שור שנגח ארבעה וחמישה, די נייע פרק. יא, חבל פאר זיי נישט דא, איך קען נישט אנהייבן די נייע פרק, אבער זי די הייליגע משנה. שור שנגח ארבעה וחמישה שוורים זה אחר זה. אויך די שלומי איז נישט דא, מסתם גארנישט מיט שלומי, מ'גייט רעדן אבער פון איינער וואס א אקס וואס זעצט אן אפאר מענטשן איינער נאכן צווייטן ווי מ'דארף געבן די על כל פנים. שור שנגח ארבעה וחמישה so דאס איז אזוי, א שור וואס האט געשטויסן פיר אקסן איינס נאכן צווייטן. so דאס איז די שאלה, ווען איינער איז א א repeat repeat offender, און יעצט איז דא נאר that amount of נאר א געוויסע amount פון money וואס מען קען דא שאפן צו צו צאלן די די בעלי חוב, איז וועם דארף מען צאלן? איז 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 דאס איז אונזער מעשה. שור שנגח ארבעה וחמישה שוורים זה אחר זה, און ער איז א שור תם. פארוואס איז ער נישט געווארן א מועד? ווייל ס'איז געשען אן קיין שום pattern ווי מיר קענען מאכן א מועד. ס'איז געשען זונטאג יא, מיטוואך, דאנערשטאג. א מועד דארף זיין אדער דריי מאל אין איין טאג, אדער יעדע צווייטע טאג, אדער יעדע שבת, דריי שבתים איינס נאכן צווייטן. ס'דארף זיין א pattern. דאס איז א מועד. א אקס וואס צאלט אן קיין שום predictable pattern איז נישט קיין מועד. איז שור שנגח ארבעה וחמשה שוורים זה אחר זה, איז אויב ער האט געשטויסן פיר אדער פינף שוורים, ישלם לאחרון שבהם דארף ער צאלן די לעצטע. איז וואס מען געשעהט איז basically אז די לעצטע באקומט געצאלט, און אויב ס'בלייבט עפעס איבער, לאמיר זאגן א אקס, צוויי אקסן פון equal value, ביידע זענען ווערט טויזנט דאלער, האבן געשטויסן איינער דעם צווייטן, so יעצט איז איז ער געשטויסן פיר פינף מאל, איז די הלכה פון די משנה זאגט דא איז אז מען צאלט די לעצטע, די לעצטע באקומט 500, יעצט די די פריער, אויב ס'איז דא איבעריגע געלט, גייט עס דער פון פריער, איז דער פון פריער באקומט די אנדערע 500. און וואס איז מיט די מיט די מיט די נאך פריער, ס'איז געווען פיר, יא? איז four איז three און four, נישט three און four, four און three האבן באקומען געצאלט. one און two, דא ווערט נישט געבליבן פאר זיי גארנישט. אזוי זאגט די תנא קמא. שש און ארבעה וחמישה שוורים זה אחר זה, ישלם לאחרון שבהם, אם יש בו מותר יחזיר לפניו, ואם יש בו מותר יחזיר לפני לפניו, ואחרון ואחרון נשכר כדברי מאיר. יא, לאמיר זאגן אויב די אקס איז ווערט פופצן הונדערט, איז דעמאלטס זאלן דריי מענטשן ווערן געצאלט, אויב אלע אקסן זענען equally ווערט טויזנט. אויב אלע אקסן זענען equally ווערט טויזנט, איז האבן מיר געשמועסט, די צוויי, די די פערדע גייט באקומען פינף הונדערט, די דריטע גייט באקומען פינף הונדערט, און two און one וועט גארנישט בלייבן פאר, אזוי האלט ר' מאיר. אחרון אחרון נשכר, די לעצטע ווערט געצאלט. רבי שמעון אומר, ששה ומאתים שנגחו ששה ומאתים, צוויי אקסן וואס זענען ווערט equal value ואין הנבילה יפה כלום, מ'קען גארנישט נעמען פון די נבילה פון די ניזק, ממילא מ'דארף נעמען די גאנצע payment פון די שור המזיק, זה נוטל מנה וזה נוטל מנה. basically איך וועל זאגן ערשט וואס ער זאגט, ער זאגט אזוי, דער שור האט מזיק געווען one two three four, איז יעצט, און דער אקס איז ווערט טויזנט דאלער, און אלע אקסן זענען equally ווערט טויזנט דאלער. יא? so יעצט וואס מ'גייט טון איז אזוי, four באקומט 500. יא? okay. three באקומט two fifty. און מ'דארף צוטיילן equally, יא? ער באקומט 500, two fifty, צוטיילט צו two fifty אויף צוויי איז one twenty five, איז one twenty five און one twenty five. יא, דאס זאגט ער. וואס דארף זיין פארקערט? די ערשטע קומט די. אה, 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 לאז די גמרא אויסרעדן. זאגט ער אזוי, רבי שמעון אומר ששה ומאתים שנגח ששה ומאתים ואין הנבילה יפה כלום, זה נוטל מנה וזה נוטל מנה, דאס מיינט אז די בעלעבאס נעמט האלב און די ניזק נעמט האלב, חזר ונגח שור אחר שווה מאתים, האחרון נוטל מנה ושלפניו נוטל חמישים זוז, וזה נוטל חמישים זוז, אויב האט געשטויסן נאכאמאל, איז געשעט אזוי, די לעצטע מענטש באקומט האלב פון זיין damage, דהיינו 500 אין אונזער case, און דא איז עס הונדערט, די מזיק one, meaning two באקומט הונדערט, יא ער רעדט אז די גאנצע זאך קאסט 200, so one באקומט, I'm sorry, two באקומט הונדערט, one באקומט פופציג און די בעלעבאס באקומט פופציג. חזר ונגח שור אחר שווה מאתים, האחרון נוטל מנה נעמט, יא איז three נעמט הונדערט, שלפניו חמישים זוז ושנים הראשונים דינר זהב. איז דאס איז די case וואס אונז האבן גערעדט. יעצט וואס איז פשט אין די מחלוקת? איז מ'קען נישט בעצם, איז די גמרא גייט זיך מוטשענען מיט די תנא קמא, אבער וואס רבי שמעון האלט איז פשוט. רבי שמעון האלט ווי רבי עקיבא, אזוי ווי אונז האבן יעצט געשמועסט. דאס מיינט אז, לאמיר אויסשמועסן די מעשה. די מעשה איז אז א שור, בעצם לאמיר discuss ן די מחלוקת. די מחלוקת איז רבי ישמעאל רבי עקיבא. וואס געשעט ווען א שור תם שטויסט? יעצט אונז ווייסן מיר א שור תם דארף צאלן חצי נזק מגופו. יעצט רבי עקיבא קוקט עס אן, דער שור תם האט געשטויסן, יעצט איז דא צוויי שותפים אין דער שור, automatically, די שותפים איז די מזיק און די ניזק, זיי זענען געווארן שותפים, יעצט די אקס האט ווייטער געשטויסן זענען ביידע מחיוב צו צאלן, און ממילא די סיבה פארוואס די ערשטע גייט פארלירן געלט ווען די אקס האט געשטויסן איז ווייל זיין אקס האט געשטויסן, און ממילא אויב ער האט גע own ט אויב יעצט די אקס איז גע own ט fifty fifty יעדער own ט הונדערט, די אקס איז געשטויסן איז דארפן ביידע געבן הונדערט און ביידע בלייבן מיט פופציג, איז number one מיט די מזיק זענען ביידע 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 פופציג, די אקס שטויסט נאכאמאל איז יעצט number two איז אויך דא א מזיק, און ממילא דארף ער געבן חצי נזק פון זיין, יעצט דארף מען צאלן ווייטער הונדערט, right? איז די צוויי שותפים צאלן צווישן זיך פופציג, און די שותף וואס וואס own ט דא הונדערט צאלט ווייטער פופציג. איז אזוי גייט עס ווייטער, דאס איז אויב איך האלט שותפים. דאס איז די צווייטע דיין אין די משנה, דאס איז רבי שמעון. וואס האלט ר' מאיר? איז פשטות וואלט אונז געזאגט ר' מאיר האלט ווי רבי ישמעאל אז בעלי חוב. וויאזוי קוקט רבי ישמעאל אן א חצי נזק? רבי ישמעאל קוקט עס אן plain. דיין אקס שטויסט ביסט א בעל חוב, ביסט מחיוב צו צאלן. ס'איז כאילו אזוי ווי דו האסט געבארגט געלט, ביסט מחיוב צו צאלן. איז דעמאלטס מען ווערט נישט קיין שותף אין די בהמה אליין. די פראבלעם איז ביי בעל חוב, אזוי ווי דו האסט געפרעגט, א בעל חוב איז אייביג א בעל חוב צאלט די ערשטע ערשט. האסט געבא די ערשט דארפסטו cover ן דיין דיין ערשטע חוב, מען קוקט אן לפי די סדר ווי דו ביסט געווארן מענטשן שולדיג געלט. איז ממילא. על כל פנים זיכער ווען עס קומט צו א שעבוד, ווען עס קומט צו א שעבוד איז די עפעס וואס איז משועבד ערשט פאר ראובן, און ווערט ערשט שפעטער משועבד צו שמעון, איז ראובן האט ערשט א שעבוד. יא שמעון איז דאך אריינגעקומען ערשט נאך ראובן, ראובן האט שוין א שעבוד. יא דאס איז בעצם זייער נוגע, איינער בארגט, איינער בארגט געלט פון איינעם, איז די הלכה איז אז אז איינער בארגט געלט פון צען מענטשן, און און יענער האט properties, איז זיכער אז די ערשטע וואס האט געבארגט דארט געלט, איז די ערשטע באקומט, די ערשטע באקומט די, זיכער די ערשטע. ניין. די ערשטע, זיכער אז די ערשטע באקומט דא די די collateral וואס איז דא דא. פיין. זאגט די גמרא, אז אויב אזוי איז שווער, אויב די תנא קמא האלט אז בעל החוב, אויב ער האלט אז שותפים וואלט ער געדארפט האלטן ווי רבי שמעון, אויב האלט ער בעל החוב, איז פארוואס זאגט ער אז ס'גייט ערשט די לעצטע באקומט געקאווערט, און אויב ס'בלייבט איבער גייט עס איינער פריער, פארוואס? דאס זאגט גמרא, מתניתין, דהיינו דער תנא קמא מני דלא כרבי ישמעאל לא כרבי עקיבא, אי כרבי ישמעאל דאמר בעלי חוב נינהו, אויב ס'גייט לויט רבי ישמעאל וואס זאגט אז א שור תם צאלט אלץ א בעל חוב, איז האי אחרון אחרון נשכר, ראשון ראשון נשכר מיבעי ליה, ס'דארף גיין אין ראשון ראשון נישט אחרון אחרון, אי כרבי עקיבא דאמר תורא דשותפי, איז האי יש בו מוסיף, איז אויב דו זאגסט אז ס'גייט, אפילו די תנא קמא גייט אויך ווי רבי עקיבא, אז ער ווערט א שותף, איז וואס זאגסטו מיך אז אויב ס'איז דא איבעריג, יחזיר לשלפניו. פארוואס יחזיר לשלפניו? לכולם מיבעי ליה, איז פארוואס דארף, פארוואס גייט עס נאר צוריק צו איינער פריער? ס'וואלט געדארפט גיין automatically אז יעדער איינער זאל זיך equally צוטיילן, פארוואס גייט עס נאר, די הלכה איז אז ס'גייט ווי די לעצטע, דאס איז בסדר אפילו לויט רבי עקיבא פון שותפים, אבער אויב ס'בלייבט איבעריגע געלט פארוואס גייט עס נאר צו איין מענטש פריער? ס'דא דא א pool פון דריי פון פיר שותפים אין די בהמה, right? ווייל ס'דא דא יעדע מזיק, יעדע מאל איינער ניזוק געווארן ווערט ער א שותף, ווערט ער incorporated אין די שותפות. יעצט איז דא דא דארף מען צאלן, די בהמה דארף מען צאלן הונדערט דאלער, ס'בלייבט איבער value דא נאך נאך 300 דאלער לאמיר זאגן. דארף מען עס צוטיילן equally according צו וויפיל יעדער own ט, מען געבט נישט ערשט פאר פאר three נאכדעם פאר two נאכדעם פאר one, אויב זענען equal שותפים דארף מען געבן פאר יעדעם איינעם. אמר רבא לעולם רבי ישמעאל דאמר בעלי חובות נינהו, איי דקשיא לך אחרון אחרון נשכר ראשון ראשון נשכר מיבעי ליה, איי אויב מען קוקט עס אן אלס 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 א בעל חוב האט מען געשמועסט ביי בעל חוב גייט מען ערשט צו געבט מען ערשט געלט פאר דער וואס איז געווען פרי וואס האט פריער א שעבוד, נישט דער וואס האט שפעטער א שעבוד, זאגט גמרא הכא במאי עסקינן כאשר תפסו ניזק לגבות הימנו ונעשה עליו כשומר שכר, לאמיר זאגן אז מען רעדט דא אז וואס דא געשען איז אזוי, מיין אקס האט געשטויסן דיין אקס, איז דו ווילסט payment, דו ווילסט payment, so וואס דו האסט געטון איז דו האסט גענומען מיין אקס, און דו האסט געזאגט okay איך נעם פון דעם, איך איך גיי, דו ביסט נישט קיין שותף, יא רבי עקיבא האלט ביסט א שותף, איך זאג נישט ביסט א שותף, אבער א בעל חוב ביסטו, די אקס איז משועבד צו דיך, האסט דו גענומען די אקס, ווייל דו ווילסט יעצט, דו ווילסט עס פארקויפן, דו ווילסט נעמען די value און דאס דיך צוטיילן מיט מיך שפעטער, נאכדעם וועסט מיך צוריק געבן whatever איז ווערט פאר מיך. על כל פנים וועגן די אקס איז יעצט ביי דיך, און יעצט די אקס איז געשטויסן, איך בין נישט liable פאר דעם. וואס איז דא געשען? מיין אקס ליגט ביי דיך, ביסטו א שומר שכר? אויב דו ביסט א שומר שכר אויף מיין אקס ביסטו מחיוב אין די damage, נישט מיך. און ממילא וואס איז געשען איז אזוי, איז וועגן דעם איז מיין חלק, וואס at this point, פאר די אקס איז געשטויסן, איז דא דא אקס וואס איז ווערט 200, און די damage איז געמאכט איז געווען 200, חצי נזק איז דיך הונדערט איך הונדערט, right? אונז זעמיר נישט שותפים, די אקס איז הונדערט פראצענט מיינס, אבער דו למעשה האסט א שעבוד פון הונדערט אין די אקס, דו האסט אוועק געכאפט די אקס ווייל דו ביסט דו ווילסט מורא'דיג שטארק האבן די אקס, למעשה נישט די אקס, דו ווילסט זיכער מאכן אז דו ווערסט געצאלט, יעצט וואס איז געשען די אקס איז געגאנגען מזיק געווען, איך בין נישט liable, מיין הונדערט פראצענט בלייבט ביי מיך, יעצט דארף מען צאלן הונדערט פאר יענעם, גייט עס צו יענעם, די איז דיין הונדערט גייט צו יענעם. און וואס איז געשען? האט יענער גענומען די אקס, און די אקס איז ווייטער געגאנגען, איז וואס גייט אייביג געשען איז די לעצטע גייט מאכן די געלט, און מיין חלק גייט בלייבן ביי מיך originally. איז דא זאגט ער, ודקשיא לך אחרון אחרון נשכר, ראשון ראשון נשכר מיבעי ליה, אזוי וואלט געדארפט זיין, הכא במאי עסקינן כשתפסו ניזק לגבות הימנו ונעשה עליו כשומר שכר, לאמיר זאגן. פיין. זאגט די גמרא, אי הכי יש בו מותר יחזיר לשלפניו, די גמרא זאגט אז אויב ס'בלייבט איבער געלט אין די value פון די אקס נאך מען פארקויפט עס, גייט עס צו די מזיק פריער. אין די case, לאמיר זאגן די גאנצע אקס, לאמיר זאגן די אקס פון 200 האט מזיק געווען א אקס ווערט פון טויזנט. איז די גאנצע אקס גייט גיין צו די ניזק פון טויזנט, right? ס'בלייבט גארנישט איבער פאר קיינעם. די שאלה איז וואס איז אויב ס'בלייבט יא איבער, אין א case ווי די אקס פון 200 האט געשטויסן א אקס וואס איז ווערט הונדערט, וואס דארט גייט איבערבלייבן, ווייל דעמאלטס דארף ער נאר צאלן פופציג, גייט איבערבלייבן, איז געשטאנען אין משנה אז אויב ס'גייט four three two one, יא אז אויב יעצט מען געט פאר four געט מען זיין הונדערט, יעצט בלייבט איבער הונדערט, גייט מען עס געבן פאר three, די שאלה איז אויב אין אונזער case וואס אונז האבן געשמועסט, דארף עס נישט גיין פאר three, דארף עס גיין פאר די מזיק. אויב three האט תופס געווען די אקס איז ער completely liable פאר די היזק, און די בעלים האט שוין נישט די אקס ממילא איז די בעלים נישט liable. איז אין די case איז איז אויב ס'בלייבט איבער געלט גייט עס צוריק צו די בעלים. איז אמר רבינא הכי קתני אם יש בה מוסיף בנזקיו יחזיר לשלפניו אז אויב אז אויב meaning דא איז דא די בהמה לאמיר רעדן פון די case אזוי די בהמה איז ווערט 200 ער מזיק געווען א בהמה איז ווערט 100 so דעם מענטש number one own ט האלב פון די בהמה וואס דאס איז 100 יעצט יעצט איז די בהמה מזיק געווען איז יעצט ווער own ט 100? 100 own ט די מזיק און 100 own ט number one יעצט איז ער געגאנגען שטויסן two די two איז געווען ווערט 50 50 דארף מען צאלן חצי נזק 25 איז דעמאלטס וואס מען זאגט איז אזוי 25 גייט פאר 2 75 גייט פאר 1 און 100 גייט פאר די מזיק. יא? שטימט? אונזער קשיא איז געווען, אונזער קשיא איז געווען, אויב דו זאגסט אז ער האט תופס געווען און די בעלים איז שוין נישט liable, די בעלים בלייבט אייביג מיט זיין 50 פראצענט וואס ער האט originally גע own ט, איז אויב אזוי פארוואס גייט four three two one? אויב ס'איז דא איבעריגע געלט אין די בהמה דארף עס גיין צו די בעלים, ווייל די בעלים דא האט קיינמאל נישט זיין זיין הונדערט וואלט ער לכאורה קיינמאל נישט דארף פארלירן. כ'מיין אין הכי נמי, מ'רעדט נישט פון זיין הונדערט, מ'רעדט אין די אנדערע הונדערט, אויב די צווייטע היזק איז ווייניגער אויב ס'בלייבט דארט איבער גייט עס צוריק צו דעם פריער. פיין. וכן כי אתא רבין אמר רבי יוחנן אז פשט אין אונזער משנה איז משום פשיעה שומרים נגעו בה, אז די סיבה פארוואס מ'איז liable אין די משנה איז אלץ שומרים, איז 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 basically אזוי ווי אונז האבן מסביר געווען די משנה אז מ'האט תופס געווען און וועגן דעם איז ער א שומר און אויב איז ער א שומר דארף ער צאלן, דאס איז פשט אין אונזער משנה. פיין. פרעגט מיר רבי מאיר קומט די רבי ישמעאל, אי הכי אימא סיפא, דהיינו רבי ישמעאל וואס זאגט אז מען צאלט אז בעלי חוב, אימא סיפא, רבי שמעון אומר ששה במאתים שני ששה במאתים, ואינו ואינו יפה כלום. זה נוטל מנה וזה נוטל מנה. די בעל הבית נעמט האלב און די ערשטע נעמט האלב, זיי ווערן שותפים. חוץ מנכס שור אחר שבמאתים, האחרון נוטל מנה, שלפניו זה נוטל חמישים וזה נוטל חמישים. חוץ מנכס שור שבמאתים, האחרון נוטל מנה וזה נוטל חמישים וזה ושניים ושניים וזה זהב. דאס איז וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה. דאס איז שיטת רבי שמעון אין די משנה, אז יעדער איינער ווערט א שותף דא אין דער בהמה, און ממילא יעדע מאל ס'איז מזיק, איז דארף זיך יעדער ווייטער צאלן האלב פון וואס זיי own ען דא, חצי נזק, יא? דאס איז ממש שיטת רבי עקיבא וואס זאגט שותפים, איז אויב די רישא גייט לויט רבי ישמעאל וואס זאגט אז בעלי חוב נינהו, אז מ'קוקט שוין נישט אז יעדער ווערט automatically א שותף אין דער בהמה, נאר יעדער ווערט א בעל חוב אין דער בהמה, איז איז רישא רבי ישמעאל זיין ווי רבי עקיבא? אסור לרבי עקיבא, דאמר תורה דשותפי, רישא רבי ישמעאל זיין רבי עקיבא? יא, רבי ישמעאל זאגט רבי עקיבא. דאמר ליה רבי שמואל, דאמר ליה שמואל לרבי יהודה, שמואל האט געזאגט רבי יהודה שיננא, אונז האבן שוין געזען די לשון אפאר מאל, שבוק מתניתין ותא בתראה, רישא רבי ישמעאל זיין רבי עקיבא. זעט זיך אויס אז רבי יהודה פלעגט אייביג מאכן אז א משנה זאל שטימען, די גאנצע משנה זאל שטימען. אונז האבן שוין געהאט אפאר מאל וואס שמואל האט אים אנגעשריגן, הער אויף מוטשענען, ס'איז דא אזא קאנצעפט, די רישא גייט ווי איינעם, סיפא גייט ווי א צווייטן. ער איז געווען א גרויסע עילוי רבי יהודה, וועגן דעם האט ער אים גערופן שיננא, שיננא מיט א שארפע קאפ, און שמואל, און זעט זיך אויס עס איז געווען א back and forth אסאך צווישן שמואל און רבי יהודה, על כל פנים אבער יא, און אפילו אין די case אויכעט, רבי יהודה האט זיך זייער געמוטשעט צו פארשטיין די משנה, ווי קען זיין די רישא זאל זאגן בעלי חוב נינהו, און די סיפא זאל זאגן שותפי נינהו, ס'ארבעט נישט א משנה זאל זאגן ביידע זאכן, שמואל האט געזאגט יא, move on מיט די פראגראם, יא, שבוק מתניתין, לאז אפ די משנה ותא בתראה קום נאך מיך, רישא רבי ישמעאל זאגט רבי עקיבא. פיין. תנן התם, התוקע, איינער וואס פאטשט אן זיין חבר, נותן, נותן לו סלע. איינער וואס שלאגט זיין חבר געבט אים א סלע. פאטשט אים אין פנים, געבט אים קנס א סלע. רבי יהודה אומר משום רבי יוסי הגלילי מנה. ער געבט אים א מנה, נישט א סלע, ער געבט אים א מנה. פיין, ההוא גברא דתקע לחבריה, איינער געפאטשט זיין חבר, שלחה רב טוביה בר מתנה לקמיה דרב יוסף, זענען ביידע אין בבל, פארוואס צאלט מען דא קנס? ס'איז נזק אדער קנס? איך ווייס נישט פארוואס מען צאלט דא. okay, על כל פנים ס'איז אין בבל. אה, יא, רש"י זאגט שוין, מען רעדט מ'האט תופס געווען. על כל פנים איז איז איינער געפאטשט זיין חבר, די הלכה איז אז מען פאטשט, שטייט אין די משנה מען צאלט א סלע. זייער גוט. איז רב טוביה בר מתנה געשיקט פאר רבי יוסף סלע צורי תנן סלע מדינה. ס'איז דא סלע צורי וואס דאס איז זילבערנע געלט, דאס איז סאך א גרעסערע value of currency, און נאכדעם סלע מדינה וואס דאס איז קופערנע געלט. basically וואס ער מיינט צו פרעגן דא איז. איז ס'קען זיין אז ס'איז א חילוק פון צוואנציג מאל אזויפיל, יא? איז איז פרעגט ער ווען שטייט אין די משנה סלע, ווען א משנה זאגט א סלע מיינט ער די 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 חשוב'ע געלט אדער מיינט די די מדינה די local געלט? איז האט ער געזאגט ער קענסט ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, תנן, איז אמ איז סדר משנה, אמר ליה תניתוה, שטייט אין אונזער משנה שנים ראשונים דינר זהב, אז די די משנה רעכנט אראפ אז ביז ווי די משנה זאגט אז איינער די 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 סיי וואס זאגט ער דא אין די משנה אז אויב ער האט געשטויסן נאכאמאל איז זה נוטל חמישים זוז ונר חמישים חוזר ונכשל אחר אשר מסיים האחרון נוטל מנה די אנדערע צוויי נעמען פופציג און די ערשטע צוויי נעמען א דינר זהב וואס דאס איז 25 זוז יא איז זאגט ער אויב איז אוודאי רעדט מען דא איז זעה איך אז משניות האנדלט סלע צורי, וואס דאס איז די חשוב'ע געלט, ווייל אויב רעדט ער אפילו פון די ביליגע געלט וואלט ער געקענט רעדן נאך א case, און דעמאלטס וואלט עס אריינגעגאנגען שוין אין די realm נישט פון דינר זהב, פון די פון די סלע מדינה. איז פארוואס איז ער נישט געגאנגען פון נאך א case? אי סלקא דעתך תנא תנא סלע מדינה, נפלוג וניתני עד תריסר וסלע, וואלט ער געדארפט אראפגיין נאך מער, ביז צוועלף א האלב, וואס דאס גייט שוין אריין אין די realm פון סלע מדינה, אמר ליה, עס איז נישט קיין ראיה, תנא כי ריכלא ליתני וליזיל, ער דארף עפעס גיין יעדע case, ער האט דיך געגעבן צוויי cases זאלסט פארשטיין די קאנצעפט, ער דארף נישט נאכאמאל גיין א case און נאכאמאל נאכאמאל ביז ווילאנג די case איז שוין נישט צוטיילט. און וועגן דעם פון אונזער משנה איז נישט קיין ראיה. מאי הוה עלה, למעשה וואס איז די הלכה? צאלט מען סלע צורי אדער סלע מדינה? איז פשטוה מהא דאמר רב יהודה אמר רב, כל כסף האמור בתורה כסף צורי ושאר דברים כסף מדינה. יעדע מאל שטייט אין די תורה מען צאלט געלט רעדט מען פון דאורייתא'דיגע געלט, דאס איז סלע צורי, דאס איז חשוב'ע געלט, און געלט וואס שטייט אין משניות רעדט מען פון די ביליגערע געלט די local געלט און ממילא די געלט וואס מען רעדט דא פון איז נישט חשוב'ע סלע צורי, די סלע איז נישט קיין גרויסע סלע, עס איז א ביליגע קליינע סלע, איז גארנישט ווערט. איז אזוי געבליבן ביי די תורה. איז דער וואס איז געווארן דא געפאטשט אין פנים האט געזאגט אה פאר די געלט איך גיי זיך נישט ביליג מאכן איך נעם נישט דיין געלט. אמר ליה ההוא גברא הואיל ופלגא דזוזא מען רעדט דא פון א האלבע זוז איז לא בעינא איך וויל עס נישט. ניזיל לעניים געב עס פאר די עניים. הדר אמר, you know what, ניזיל ניהלי, איזיל ועברי בי נפשאי, you know what, געב עס צו מיך איך וועל שוין טרעפן וואס צו טון מיט דעם, איך וועל עפעס קויפן פאר דעם. איז ער קויפן עפעס א Danish. איז אמר ליה רב יוסף too bad, too late, כבר זכו ביה עניים. די עניים האבן שוין זוכה געווען, איי אף על גב דליכא עניים הכא, נישט דא דא קיין ארעמע לייט, אנן יד עניים אנן, אונז זעמיר די האנט פון עניים, basically היות איך בין דער גבאי צדקה, איך בין דער וואס collect אפ תומכי שבת, איך בין דער רב פון שטאט, און ממילא איך, דו זאגסט מיך צו האלטן געלט, איז די געלט שוין, איך בין זוכה automatically פאר עניים, א נארמאלער מענטש מען זאגט אים געב עס פאר עניים, איז עס א נדר, דארפסט געבן געלט פאר עניים, אבער די געלט איז נאכנישט געווארן פאר די עניים, אבער אויב דו זאגסט עס פאר די גבאי צדקה, איז automatically היות ער איז זיין איז יד עניים אנן. דאמר רב יהודה אמר שמואל, יתומים אינן צריכין פרוזבול, יתומים דארפן נישט קיין פרוזבול, די הלכה איז אז אז אויב איינער זיין אויב איינער איך בין דיך שולדיג טויזנט דאלער עס קומט שמיטה איז דער חוב אויס, אויב די געלט איז שוין אין די due process פון בית דין איז דאס איז שוין אין א legal process דאס האלט מען שוין אינמיטן גובה זיין, דעמאלטס דארף מען נישט שרייבן קיין פרוזבול אפילו, דעמאלטס איז דעמאלטס ווערט עס נישט אויס. יתומים דארפן נישט שרייבן קיין פרוזבול. פארוואס? ווייל זייער געלט איז בעצם אייביג אין די court system, והיות אז בית דין responsibility care צו נעמען פון יתומים, און ממילא זייער געלט איז שוין כאילו בית דין'ס responsibility און ממילא זיי דארפן נישט קיין פרוזבול. וכן תנא רמי בר חמא יתומים אינן צריכין פרוזבול, פארוואס? ווייל רבי גמליאל ובית דינו אביהם של יתומים היו, ווייל רבי גמליאל און זיין בית דין הייסן אביהם של יתומים. פיין. ווייטער אין די מעשה פון שלאגן מענטשן, חנן בישא, די שלעכטע חנן, תקע ליה לההוא גברא האט געפאטשט א מענטש אין פנים. האט ער באקומען זיין נאמען. אתא לקמיה דרב הונא, איז ער געקומען צו רב הונא, אמר ליה זיו זיל הב ליה פלגא דזוזא, געב אים א האלבע זוז. נו. למעשה, הב ליה זוזא, ער האט נאר געהאט הב ליה זוזא מכה. ער האט נאר געהאט א א א האלבע זוז וואס די וואס די א שוואכע זוז וואס יענער האט נישט געוואלט נעמען. און למעשה האט נישט געוואלט נעמען האט נישט געוואלט געבן קיין change. ער דארף change, יא ער דארף אים געבן א האלבע זוז, ער האט נישט געגעבן קיין גאנצע זוז. לא הוה משתקיל ליה, ער האט נישט געוואלט נעמען, תקע ליה אחרינא והוה ניהליה, האט אים געפאטשט נאכאמאל, און ער זאגט okay, יעצט איז יעצט בין איך דיר שולדיג א גאנצע זוז. יא, זייער גוט.